Kaar, tule seisa natuke siia poole ka. No räägi üks viik, kas sina oled selle tulemusega täna rahul? Ma arvan küll, et meie tantsid endas kõike. Tahtsime küll kolme, aga ma arvan, et sellise mänguga üks punkt nagu Eesti koondise koht on super. Mina arvan isiklikult, kaptenina. No sinul oli muidugi natukene teine kool all võib-olla kui mõnel teisel Eesti koondise mängijal, aga ütleme Bulgaaria kõrgliga mehed suuresti vastas on ju, aga seda taseme vahet ei tundunud üldse nii suurt olevat. Mina arvan ka, et me mängisime, muidugi nemad olid rohkem palliga, aga me ka ikkagi mängisime ja näha oli, et meil oli rohkem tahtmist ja mentaliteet ja võitluse pealt momendid asjad ja ma arvan, kõik, kes Eesti liigades ka meil kõik mängisid väga hästi täna, et müts maha kõige ees. Ma olen väga õnnelik, et me sellise mänguga saime kodupubliku ees alustada siis kodumänge. Kvalifikatsioonis. No see pikk väravate seeri on ka nüüd murtud. Mõtlesite te ka natuke selle peale, et ei ole neid punkte tulnud, ei ole neid väravaid tulnud täna tuli? Ei, eks ikka see on lisamotivatsioon, et eelmine aasta kahjuks igat pidi nulli ring, et väga hea, et teises mängus on nüüd lahti nagu mõlemad, nii väravad kui ka punkted. Tahtsime rohkem, oli täna veel tegelikult võimalusi rohkem, aga üks-üks me oleme rahul. Oled sa nõus sellega, et tegelikult isegi pigem kui oleks pidanud, ütleme, kui me mängiks korvpalli ja see mäng oleks pidanud lõppema ühe poole võiduga, siis see oleks pidanud olema sinisärkide mäng täna? Muidugi, ma arvan, et see mäng oli täiesti eestlaste oma, aga kahjuks seekord piirdume punktiga, aga õnnelik punkti ikkagi, me oleme rahul sellega. No bulgaarlased tundusid kohati sellised kehaliselt võib-olla veidi suuremad võimsamad 17-aastane poiss tuli sisse platsile ja no, tundus nagu oleks võib-olla ikkagi vanus algaks number kolmega, aga kuidas sulle tundus platsil olles, on nad füüsiliselt tugevamad või mitte? Ma ütleks, et ma arvan, et kui sa võtad statistika lahti, siis me võitsime kindlalt rohkem tolle, et see suurus ei mängi midagi, kui sul on tahtmine põhjas, nii et ma arvan, et see suurus ei mängi niimoodi rolli, et me võitsime palju tolle täna ja selle üle ka ma arvan, et treenerite staff ja mängijad on ka väga õnnelikud. No räägi põgusalt enda tegemistest ka Belgias, kuidas läheb? No praegu oli natuke raskem periood, sõike vigastusest tulen tagasi, natukene füüsilist poolt on vaja veel juurde arendada ja loodetavasti nüüd, kui tagasi lähen, siis saab hea emotsiooni pealt minna ja küll tulevad ka Belgias minutid, ma olen enesekindel selles osas. No, oled sa klubis nii-öelda bossidega rääkinud ka, et mis nii-öelda ootused sulle on, mis rollis siin nähakse? Sellist nagu üks ajale vestlust ei ole olnud, aga ma tean, et ma olen veel noor mängija, ma olen täielikult osa esindusest ja kui ma trennides tõestan, siis ma arvan, et see võimalus tuleb mul uuesti. Et ma tunnen, et mul läheb hästi peale vigastust ja küll see võimalus tuleb. Ma olen esikindel selles osas. Ehk vigastustega nüüd on kõik? Tahaks loota küll suvel, kui oli vigastatud, sai palju vaeva nähtud, et see hooaeg ei tuleks vigastusi ja ma tõesti loodan, et see hooaeg on täiesti vigastuste vaene hooaeg. No koondise juurde tulles kindlasti alati Eesti jalgpalluril välismalt tulla on ka selline positiivne tunne. On see ka kuidagi ikkagi selline mingi lisamotivatsioon nüüd, et sa tuled nagu eemalt ja kuidagi niimoodi? No võib-olla sellist lisamotivatsiooni ei anna, aga sellist ikkagi natuke teine tunne, et tuled siia, sul kõikide poistega saad oma keeles rääkida ja sellist koondise on ikka natuke alati erilisem. Sa esindad oma riiki ja sa saad seda ikka alati hästi esindada, nii et ma arvan, me saime sellega ka väga hästi täna hakkama, et me esindasime oma riiki väärikalt. Ja viimane küsimus, kas kohtunik, Belgia kohtunik sai flaamikeelseid tervitusi ka? Flaamikeeles ei saanud, aga nime pidi teadis, nii et Belgias kohtume ilmselt veel. Selge, aitäh sulle ka ja palju edu. Aitäh.